Zeki Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz bizim yaklaşık olarak Mart ayından beri horlama protezi kullanan bir hastamısınız. Evet. İlk kliniğinize geldiğinizde uyku apnesinden ve horlamanızdan çok fazla sıkıntılarınız vardı. Evet. Hatta bazı örnekler vermiştiniz. Evet. Öncelikle onları tekrar bir hatırlayabilir miyiz? Neler yaşıyordunuz mesela? Bunları örneklendirerek anlatırsanız. Şöyle anlatayım. Akşam mesela işten geldiğim zaman koltukta otururken uyuyorum yani. Çay falan içerken mesela uyukluyorum. Üzerime döktüğüm bile oldu çayı mesela. Sonra sabahleyin çok yorgun kalkıyorum. Hı hı. Her gün yattığım zaman her saat başı uyanıyorum. Yani her saat başı. Mesela 2'de yattım veya da 1'de yattım. 2'de kalkıyorum, bakıyorum saat 2. Allah Allah. Tabii mutfağa gidiyorum, lavaboya gidiyorum, geliyorum tekrar yatıyorum, bakıyorum 3, 4, 5 böyle 6-7 defa uyanıyorum her gece. Evet. Gün içinde. Sabahta tabii yorgun kalkıyordum. Hı hı. Uyuklamalarım oluyordu. Sonra ben sizi internetten Buldunuz. buldum. Bir şey daha soracağım. Bir şeyden bahsetmiştiniz. Yani o yatarak uyumaktan korkuyorum, oturarak uyumaya çalışıyorum demiştiniz. Onları da anlatır mısınız? Tabii böyle şöyle bir şey şimdi yattığım zaman bazen böyle nefesim gidiyordu. Oluyordum böyle. Evet. Hanım da korkuyordu. Birden uyanıyordu tabii. Hı. Gece bir fırlıyordum böyle yataktan. Evet. Nefes gidiyordu bak. Fırlıyordum yataktan. Hanım hatta sırtıma falan bir iki böyle şey yapıyordu. Hı. Öyle kendime geliyordum. Ama zor geliyordum kendime. Evet. Sonra size geldim işte. Hı. Size geldikten Oğlum, bize sonra... gelmeden önce hiç başka yerlere gitmiş miyiz yoksa direkt Yok, bize mi geldiniz? direkt size geldim. Evet. Direkt size Hı. geldim. Ondan sonra size geldim. Siz bu diş protezini yaptınız bana. Evet. Sonra ilk gün tabii denedim. Hı hı. Denedikten sonra süper, uykum Evet. süper. Hı hı. Horlamam azaldı. Hı hı. O uyuklamalarınız, uyku ataklarınız geçti mi? Yok geçti Evet. tamam. Uyanmalarınız peki uyku sırasında? hani- Yok uyanmam falan yok şimdi. Evet, şu Mesela an- böyle birden fırlamam da yok yataktan. Evet. Yani çok rahatladım. Yani bu uyku protezinin sayesinde rahatladım yani. Memnunsunuz ha? Memnunum. Tavsiye ederim yani böyle uyku problemi Sağ olun, teşekkür çekenlere. ederiz. Çünkü neden dersen uyku apnesi yani çok kötü bir şey. Benim başımda olduğu için tabii. Evet. Şimdi kullanıyorum çok rahat. Evet. Ama olanlara da tavsiye ederim çünkü çok rahat uyuyorum. Sabahleyin yorgun kalkmıyorum. Evet. Vallahi yani çok rahatım. O zaman haberleri sevmedik. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.